fu a dei sei fu Paramaribo, mi e tan taki en taki, mi Bordeaux no lobi fa a man tan dape, a ben kmoto. Dati mi persoonlijk, is mijn persoonlijke mening. Na mi persoonlijk mening mi gi. En mi mag, omdat a partij disi na wan democratiepartij. Na wan democratiepartij en mi abi recht fu taki. En mi de tapu a posisi, winsi mi ben de gewoon wan sma san e waka go stem. Integendeel, mi de ini a hoofdbestuur. Mi mag fu taki. Mi mag fu gi mi mening. Mi mag fu taki fu a volk yere mi sten. Omdat a man disi pina omeni sma. A dwengi omeni sma. A meki voor het eerst verkiezing psa, wan man wini, dan yu wakti so langa. Voor het eerst uitslag no man meki bekend. Voor het eerst OKB no man gi a uitslag. Voor het eerst a hoofdstembureau no man taki san a mus taki. Door a DC disi. A man disi pina mi tumsi. A meki mi voorzitter Rijk Motto 2 yuru mus de na oso fu kon. Door fraude. En mi taki over a DC taki a no mus tan dape, a mus kmoto. Want a man disi, a sem DC san wani tan disi, de ini a stichting fu First Lady, fu teki waka pasi, fu du omeni fraude sani, du omeni coup, du omeni sani, fu kan teki waka pasi, seti omeni bruya tegen a regering disi. Na daarom meki mi reageer. Mi reageer omdat a man disi a no wan bun man. Mi reageer omdat a man disi pina a volk. Mi reageer omdat a DC nanga den slecht beleid. Mi reageer omdat a man disi de ini den sani san a owru regering ben du. Yu sabi, daarom mi reageer. En efu ABOP stel mi teleur, dan mi kaba nanga politiek sani. Want meneer Bordeaux taki, enke ondervoorzitter fu a partij, un sabi taki Bordeaux a no ondervoorzitter fu a partij. Dati ala sma sabi toch, taki Bordeaux a no ondervoorzitter. Bordeaux de a ini a bestuur. Ma a e taki a sani omeni leisi, dan mi e piki. Bordeaux na ondervoorzitter. A so den e taki. Ma Bordeaux na gewoon wan bestuurslid fu ABOP. Ma te a e go, dan a e taki, a e go taki enke ondervoorzitter. Vanaf tide a mus go taki over ondervoorzitter, ma fu wani taki wan sani fu en, meki a taki en sani. Yu ferstan? A de a ini a partij enke wan bestuurslid, dan meki a de enke wan bestuurslid, dan a taki enke wan bestuurslid. Ma te a e go, dan a e taki, yu no, mi e taki enke ondervoorzitter, dan yu e gi un mankei. Ma ala den sani meneer Bordeaux taki, te a e sidon kon miti nownow a ini a media, na sen a e wani gi wi. Gaandeweg de rit is de partij gaan groeien. En anno 2019 is die partij, telt nu 50.000 leden. En dan zien we dat één ondervoorzitter de zaak niet kan runnen. We hebben meerdere ondervoorzitters nodig. Werk is heel veel. En dan wordt het verdeeld onder vijf ondervoorzitters. En dan mi o go na a ondervoorzitter, dati na a man san te a man naki na ala sma e arki, a man de nanga a pinti. Dati na no wan tra sma leki Joël Martinez, un sabi en leki Bordeaux. ABOP, ne na a beste partij san yu kan poti yu sten gi fu a no go lasi. Soms den e taki, mi voorzitter e stroi nanga moni, a e paati nanga moni. Ma un taigi mi efu wan kopi wan fu yu de, san o yepi wan pôtisma fu kan bai wan saka alesi of san. Yu e stroi, yu e stroi, yu e yepi no. Ma mi voorzitter tan stroi, want na a stroi san yu e stroi, meki Gado o blesi yu. Èn a dei san yu kon dya, mi no wani taki furu, ma yu o ontvang wan sani san yu no ben verwacht nooit. Mi e kai wan bestuursvergadering, dan un taigi mi fa un wani. Dan mi e kai ala den hoofdbestuur, meki den kon na a congresbestuur. 6 yuru bakadina, un abi vergadering na ABOP Centrum. Ya, Keizerstraat. Dan mi e wakti san a vergadering o taki. Mi e wakti san a leider fu a partij o taki. Efu a taigi mi Bordeaux, mi no wani yu moro ini a partij, na mi abi leiding dya. Mi puru yu, luku yu brifi dya, mi royeri yu puru, dan ben ik klaar met politiek. Dan wil ik geen shit meer horen. Dan wil ik niks meer horen van politiek. Of my dead body, never, nobody, ninka. Nobody. Mi ati de na ABOP, èn efu mi ati kmoto na ABOP, dan ben ik klaar met politiek. Dan mi sabi taki mi mus stop mi yuru doro fu mi stop nanga politiek. No wan sma no abi fu kon, yu kan kon nanga omeni moni. Winsi yu gi mi omeni moni, mi o dede gwe libi a moni dya. Yu gi mi omeni gowtu, mi o libi en dyaso. Mi, ik ben nog steeds ABOP'ers. Mi de ABOP ete. Te leki now pe mi de dya, mi de ABOP ete, ma mi e wakti a vergadering. Mi e wakti a voorzitter fu kari mi, fu taki nanga mi. Te a man taki nanga mi, san mi yere, san mi feni, dan mi sa prati en nanga unu, dan un sa yere baka.